ʻIa ora na te mau tamariʻi. I teie poʻipoʻi, e rave tātou i te ʻohipa i roto i te mau pupu, e haere ʻoutou tātaʻitahi i niʻa i te tahua natirara. Super. Te taime mātāmua, te pupu F, tei iā ʻō ra nō te tarame, te pupu D, tei niʻa ʻoutou i te tahua natirara. Pāpū? Nō te rave te faufaʻa mau o te mau rāveʻa numeri e te mau rāveʻa mātauhia, e ʻimi ia mātou i te hōʻē ʻaifaitoraʻa i rotopū i nā rāveʻa e piti. Tē vai ra te tahi mau tamariʻi tei rave i tā rātou ʻohipa i niʻa i tā rātou puta pāpaʻi. Tē vai ra te tahi mau tamariʻi tei haʻapiʻi e mea nāhea e faʻaau i te hōʻē mātini roro. Tē vai atoʻa ra hōʻē pupu i niʻa i te tahua natirara nā te tahi. E nehenehe ia te ʻorometua e rave i te hōʻē haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē e te tahi mau tamariʻi. I niʻa ia nā te tahi e haʻapiʻi te mau tamariʻi i te tahi mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa, mai te pāpaʻa parau, te nūmera, te tātaʻu. Tē haere marū noa ra te haʻamauraʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te tahua natirara nā te tahi i roto i tā mātou fare haʻapiʻiraʻa. I teie mahana e 8:30, e 173 piahi o tei ō i roto i teie faʻanahoraʻa, e tā rātou mau metua o tei faʻaʻohipa pinepine nei i te tahua nā te tahi. E mea au maitaʻi nā te mau ʻorometua haʻapiʻi i te tahua natirara nā te tahi. Nō te mea e faʻaʻōhie ʻoia i te ʻaitauiraʻa manaʻo e te ʻāparauraʻa. Tē vai ra te faʻaauraʻa roro uira bibliothèque nō te tauturu ia rātou i roto i tā rātou māʻimiraʻa nō te haʻamaitaʻi i tā rātou ʻohipa. E mea au roa nā te mau tamariʻi terā ʻohipa numeri. ʻUa ʻanaʻanatae roa rātou ʻia faʻaʻohipa i te tahua natirara nā te tahi. Nō te mea e faʻaʻohiparaʻa i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa o tā rātou i haʻapiʻi i roto i te piha haʻapiʻiraʻa. E mauihaʻa teie nō te ʻimi i te rāveʻa ʻia ʻore tō rātou fifi. Mea au roa nāʻu te nā te tahi. E turu maitaʻi teie mauihaʻa numeri i te ʻohipa haʻapiʻiraʻa o tā mātou i rave. E nehenehe atoʻa te mau tamariʻi e fānaʻo i te tahi mau faʻaʻohiparaʻa ʻanaʻanatae mau e tā rātou faʻatitiʻaifaroraʻa. ʻAita te mau tamariʻi e tiaʻi faʻahou nō te māramarama mai te peu ʻua manuia ʻoia. ʻIa taumi anaʻe terā pitopito, ʻua ʻite au ʻua tano, ʻaore rā ʻaita. I niʻa i te parau o te faʻaauraʻa roro uira raʻitaʻi, e mea au atoʻa nā te mau ʻorometua haʻapiʻi, nō te mea e rāveʻa pāpū teie nō te ʻaitaui e te mau metua. Nōʻu iho te faʻanahoraʻa nā te tahi, e mauihaʻa ʻāpī teie nōʻu, e metua tāne, e nehenehe au e ʻaitaui i te mau pōroʻi, i te ʻorometua haʻapiʻi, e nehenehe atoʻa vau e ʻite ai tāʻu tamahine, e aha mau ā tāna mau ʻohipa i rave i roto i te hōʻē mahana, e mea faʻahiahia roa nōʻu e ʻaita atu ai te faʻanahoraʻa. E taui te tahua natirara nā te tahi i te huru o te haʻapiʻiraʻa. E taui ʻoia i te ʻanaʻanatae, te ʻāparauraʻa, te ʻaitauiraʻa manaʻo i rotopū i te mau feiā e rahi nei i roto i te haʻapiʻiraʻa. E tiʻa i teie nei ʻia amo te taʻatoʻaraʻa i teie tauiraʻa.